Sa bagan ason bonai nangpo hedi, ekdom langmepik po, dak sai nangpo, anke dak pen dak cheleng aphan ta hedi. So train ta do nangpo, amen chinidetlo train men ta hedi. So hello everyone, welcome back to my another vlogs. So pini abangke hedi, laso video abangke KYF along hedi, 4 day arni abang lo. So adap aphrangsi netum kedam hadak hedi, adap aphrang ke monit komsom hedi. Lapen hadak isi hini ahormu kenam ponji pu do, lasi netum dak kevang, dak kevang pen netum arnisi ajo abangke ladak juilongledetlo hedi, Nothengpi adim along, Nothengpi pu abang kali, hala Jambili athon along hedi. Juilongledet la recho atum kedo adim along hedi. Lasi pini abangke osomar atum aphan vanve, hem si tekanglo, netum det si kevang jo, baithom nelo, serapo lo anke nebong. Lasi non laso adim asapso lang ponphroi nangpulo hedi, laso lang ponphroi ho nangli than than nangche-share pon-ikpo pulo. Lapen langmepik anlo jo, arum ta hedi ekdom natural ason lo, la bap ta hedi, abang carpet grass ekdom lim-etlo, mir lahai ta ekdom bi-etlo. Amatsi arjiding klui, arjiding-o pensi lahai kaselam-et ma pu meme le hedi. So langmepik anlo, lahai ta sob cement pen saidelo kaselam pon hedi. Lapen Jambili athon ta ekdom kethe susu kali ho. Hala bojar along do mati di, main market along hedi, hadak pen te ladak themu, thepik an dak ke. Lasi la roja atum mane recho atum hedi, Karbi recho atum kangni adim alongsi netum non do, hem thengsong along. Lapen ladak langlo jo, ladak ke hedi pura checharlaplo, konatsi program kebi adim ma lahai hedi chechar-etlo ladak pen ke. Lapen tomon vangpik, domepikji ladak hedi. Ladaksi mo Karbi recho atum kopine meeting sitting do pulote ladaksi, chingvai chingsai do pulote ladaksi meeting lahai dopo bon hedi. So adim abang mepiklo, asuki lahai ta do, netum ta ingni kanglo hedi alomso. Lapen hedi ekdom monit dopik an ladak, kecheng ke lahai seat ta ingni dun longle hedi, monit dopik an, adap aphrang kali si hedi monit dopik an adap aphrang ta. Lapen hala recho atum kangni adim hedi suki, akethe kethe suki ta do, halahai along ta monit do-etlo, amatsi ingni dun longledetlo, so netum abang arjap phrong masi pu langlo hedi. So non abangke ako damthupo arum an, lapen Jambili athon kethe so kali lang ithai. So hala bojar along kedo Jambili athon pen, lapen ladak non KYF adim along kedo Jambili athon hedi, asapso prekchet ason lang. Lahai along hedi osomar pen dikdar mati di. Amatsi netum just non ai jo pini anar lo bang. Oh, laino ajo te ekdom light dopik lahai lo yang pang. Athe hadak abangke cheng kebi abang hedi pa-ijoi aja si kebi, lapen ladak abangke cheng patot lun si kebilo, lapen langmepiklo. Cheng ta ekdom thepikpiklo dak kebi hedi. Lapen hedi la Jambili athon langmesen ma langno-dak ma nangtum comment along aphan ik tha dei. So non mo bojar damthusi na. Oh, lake Nothengpi ho, kelang mesen. Lapen ladak ingnek meme hedi, ne bang pulo la Nothengpi hu la chilun alang po adong pen po photo nangtuli tha pulo ne bang aphan hedi. Amat chingden thekthedet titilo ne bang yo, ihin kepon, ihin kepon le di, choklo ma, choklo ma pulak la. So finally abangke chokchelo. Lapen netum non hadak recho dorbar along pen Jambili athon along kedo adim pen ke nangsun-etlo. Non abangke netum main ahormu nangkenam adim along abang nangle-etlo jo. Lake netum det-etlo. Chokli chokli jo kedo atum an ke lake chonam pon nangpo. Ene ke long athai ave. Enghang mai ni ma. Enghang long te akok. Lapen nanglitum Karbi Riso Nimso Rong Aje kedun ahut kopi pisi kenam ma neliphan mo comment along than-ik tha. So nelitum ke matro bongkrok anchot jo kenam pon. Lapen isi hini osomar atum aphan nampi ponlo, la anchotlo. Lason dorkar piklo, lasi lason ai nam dun, ene adim longle lahai ke di. Dak ai nam dun. Oh, inghang ilo na tau. La neli bongkrok budvaret ke hedi. Mane jongsi konane kangkok rup longte hadak pen tomon nangtet pu pial hedi, lasi lason vut pon bomlo, test pon bomlo hedi. So finally longchelo sari pasta. So netum non abangke kenam tang thailo. Matro bongkrok anchot mati di, ma-an ke monit bhir opo ya lo hedi. Lasi non adap aphrangsi netum vanglo lahai nangkenamdun. Heno thengpi arum hedi hedi. Sa bagan ason bonai nangpo hedi, ekdom langmepik po dak sa enangpo anke. Dak pen ladak kacheleng aphan ta hedi. So train ta do nangpo, amen chinidetlo train men ta hedi. Sa bagan enangpo, langmepik po dak. So lang olo nang pa nang. Po nang hong hedi lo. Lapen non netum osomar aphan vanvepin pen lapu kevang chot ta hedi ekdom eking kedam ta lak-etlo. Te heloving heloving mati di. So lasi ejo ke netum festival nangkelangdun ke nanglangnon, program lahai ta langdunlo anchot. Okay. Guys, chinghong ponpon tha.